Karbi Lo Charli Asong Thomson Rongpi KSA aro atum pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan lamvoi kipi. Tarapung arat atum pen tovar keheno pu pen armu kechecheng aputhak lamphlar kachipi. Diring Bakri Ingti LP School arta ningkan 50 chokdet ta lo thanbang non anta ave. Kedamtang Arui niphai kethom arni Diphu Langkung Habe Memorial Town Hall along ingdeng 10 pen ingdeng 11 Karbi MIL subject kangpupon along CEM Doctor Tuliram Ronghang pen lam kejaipon. Karbi Anglong along an hemprang song ke-ong sitame Karbi Lammet Amei lapen non ason lothu kangpupon along ke todundedet labangke alanglitum tangka kelongledet amei ajoksi alanglitum chetodundetlo. La-anchot kalilang lapu nat Karbi Anglong along KSA ke-ong ong ajok Karbi Rat Chari Asong atum sitame kepheredet asonsi mandetlo pusi CEM Tuliram Ronghang pen lam ningjepon. Hamphang asong dopik, lakha un-e dopik Karbi Anglong ke. Along kedun ingtung te. Book kangpu class 10 pen class 11 MIL a-subject ilitum kelong, ilitum chehok thekthe. Dak ke tangka poisa longledet ke. Lammet Amei pu. Ye, ne kaita pupulo choningri. KSA atum isivet dolo ke. Isivet dolo pulote political party atum nangphereji. Non ke political party atum ta phererelo isi. Arui niphai 6 arni Karbi Lo Charli Asong Thomson Rongpi atum pen Diphu Lumding Road KSA asai hem along pherangke amei ingdipon. Labangso pherangke amei along alanglitum pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan alanglitum lamvoi pipon. Rat Chari Asong mate political party atum ta hamphang asong mate Karbi Lo Charli Asong aphan phere nangne lapen nelitum Karbi Lo Charli Asong atum sitame political party mate Rat Chari atum aphan pherere pusi alanglitum pen ningjepon. Doctor Tuliram Ronghang KSA aphan kaphere nangji alam ave. Lapen itum ta alangliphan kaphere nangji alam ave. Akhai Doctor Tuliram Ronghang kaningje Lammet Amei along punon, KCS along punon, ove keme atum nangchetodunde pu. Laso along abangke nelitum pu ingtung. Nelitum Karbi Lo Charli Asong atum ke methang jutang jubat chinghon lapen lahai methang jutang jubat kachinghon amei along sitame nelitum un-an pen ke cherap chetodunbom lapen kevang selang arni sitame nelitum un-an pen ke cherap chetodunbomji pusi Karbi Lo Charli Asong KSA Diphu District Committee ameiphu William Tisso pen pherangke athengno ningjepon. Karbi Lo Charli Asong ke komantu ne pen tame jutang jubat KCS along punon, Karbi Lammet Amei punon lapen akaprek kaprek along kami nelitum chesongbom vangbom lapen nelitum asontin along pen nelitum cherapdunbom. Non atum di, aro do-o pu alam pu, ahok, aro do tahai, seta aro tin atum tame, KAAC tin atum tame jutang jubat ke kachinghon do lapen Lammet Amei aphan itum kachinghon do lapen kadokave tame cherapdunbom haladak. Lapen tangka aphi si kedun pu alam abang alangli kaningje dothulang. Pini arni tangka hi CEM Doctor Tuliram Ronghang lapuson lam keningjepon aputhak nelitum pen ning samsi paklanglo. Lapen alangli inut manpeng kedo amei along lapuson ke ningje nangnedetji apotlo pusi ta alanglitum ningjeponthu. Lapen kedamtang Jangmi 29 arni Loringthepi along rat ameipi along India Prime Minister Narendra Modi kevang ahut rat atum abangke cheto chetolo lapu anat alangli pen. Nelitum ta alangliphan lapuson pupedet nangji pusi nelitum alangliphan jongdam. Alangli kopi apotsi lason kipu longpo mo? Alangli inut doctorate kacharli amonit, alangli inut BJP rat chari kachari abang pulo. Sitame lapuson alangli meipi along, rat chari along alangli kipu ke lake, alangli inut Doctor Tuliram Ronghang a-ot adung kali pusi nelitum pudam. Alangli Karbi Anglong. Karbi Anglong hemprek alam aputhak ningjeji bon pusi rat atum ke chetodunlo. Voiphit sitame alang keningje lamthe sita hemprek alam keningjedundedet aputhak nelitum te therak duklo, la-anchot kali labangso amei along chetodun arat atum ta therak duklo pusi akonchunbang Rakesh Terang pen ningjepon. Alangli munchidam nangji kedamtang aning kachethenei MP Modi akehai kevang ahut sitame alangli Karbi Anglong arat ke kadokave si hemprek alam ningje kaima pusi sarpi sarpo pen chenglok, kadokave pen riso jangme chong hadak chetonglo. Hadak sitame konatlo itum Karbi Anglong kemang ke. Article 244A alam ningje kangkedet abangke ili nelitum ke chetheraklo. Alangli ta lapuson abangke chetherak nang pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong mate Diphu District Committee ahin pen pudam kangtung la lam. Kedamtang Jangmi niphai 26 arni Taraji mate Tarapung havar along kachingthur asai dengvek nangji pu pen rat atum thurpak pen kachesong asai kedengpon. Laso armu kachedengpon aputhak Arui niphai 4 arni Taraji mate Tarapung along BJP klembangphu lapen rong asar atum pen lamklar chipipon. Alanglitum pen kanijepon ateng ke Jangmi 26 arni armu kachejengpon kedam ke chokchedetlo pusi alanglitum pen jongpon. Athe non lapu na abangke labangso havar aphan tovar asai keklemponji aphan non abangke chunji dokdok asonlo. Lapuson apor ahutsi non kikhibom MAC Probitro Rongpi, MLA Dr. Numal Momin lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan nongno kejo along nelitum chekroidun thekthe pusi alanglitum pen ningjepon. Lapen Tarapung havar along prapjin pen tovar pen chenglok me lang haihui kachingthur asai keklemponji aphansi Sonaren Tokbi pen choningripon. Dolamara pen Samsing Engleng, Karbi Longri Abirta. Lasonsi procession kedam alangtum kalili kelang alangtum kehang itum MAC Pobitro Rongpi aphan alangtum kekhangkhe pen alangtum alangliphan nongno kejo labangke ningduk meme. Athe alang nelitum aphan nangpipe pu kalilo, nangpibomlo, kedamtang ajat facility pusitame nelitum aphan nangpibomlo, solar pen chenglok, lapen nelitum aphan la non patta pusitame nelitum aphan nangpilo, sitame alangliphan nongno asonsi jong jorong. Sitame lapuson abang klemkledet nangji, kedamtang alangtum klemtap klempru lason abang chokdet, non tovar sitame nelitum aphan chunji dokdok aporlo. Lapusonsi nongno jorong pulo tangte ilitum kosonsi tovar ta kelongdun lang ma. Lasi abangphutin sitame lason keklem abang chokche. Non kosonsi mane keklem kedam nangji ma ke alangtumsi kachini nangpo, sitame non sar alangliphan nongno jorong pulo tangte alangli sa kosonsi ilitum aphan nangpilang ma. Lasi kedamtang alangtum keklemtap kedamtap alang ilitum MAC, local MAC aphan ilitum alanglitum lapusonsi nongno kejo abang keklemkledet nangpo, non abangke ilitum ning isi pen alangliphan non tovar election aphrang aphrang ilitum aphan tovar nangpachunpiji aphansi alangliphan ilitum cherap chitu nangpo, lapen non next MAC sitame alangliphan nelitum ahin pen kepahaipo pusi nelitum ke alangliphan choningrilo, lapen nelitum alangli Ran Rongpi aphan sitame nelitum choro, alangli pima nelitum Tarapung Borpung aphan sitame alangli inut jabanglo, song along pen sitame nelitum Tarapung Borpung akar-i mate akangchir alangli nangchinidun pen CEM, EM tolong, lamte MP, MLA tolong sitame nelitum akangchir akar-i sitame alangli nelitum aphan nangchepaduk pidun-o. Apotsi alangliphan sitame choro parpiklo, nelitum kevangji. Neliphan lam nangkave aphan media atum aphan neli akardom piponlo. Lasi kedamtang 26 arni itum Lower along armu kachejeng apon kepadopon. Nelitum Upper Tarapung asor all gaonbura atum ta nelitum ke lapu rong kre-ni apor lo sitame nelitum ke dunde. Lasi alanglitum lahai ke amang ke kipi ta alangtum angsi pu Lower dosi pichot nelitum Upper Tarapung rong throk, rong throksi, ba rong nerkep na gaonbura ke dunde. Acha, ante nangli ke abangke kopi arong gaonbura abang lo? Neli ke Dhirona Tokbi arong. Oh, acha. Upper Tarapung. Upper Tarapung dei. Acha. Ante la non arnisi kedamtang an abangke kene la Lower det si kachingrum pulo ma? Lower det si kachingrum. Oh, acha. Ante a procession alamthe ke alangtum organize abangke pini kopi atum hoi pensi organize nangli chinidun ma? Lake neli chinidunde. Oh, chinidunde dei. Nangli abangke Upper Tarapung lo ke dei? Ante ladak Lower Tarapung lo nangtum ho gaonbura no? Do, gaonbura do. Ke dei? Oh, kalang. Oh, acha, ante nangli Lower Tarapung along arnisi kedamtang procession tarik 26 arni procession kedam along nangli dodun ma? Dunde. Oh, acha. Dunde, hala Utap pini kelong ta dunde. Oh, to. Choro lo. Nangli men ke? Khoi Taro. Oh, gaonbura. Oh, acha, nangli ta gaonbura ma lo? Oh, gaonbura. Oh, ante nangli konat arong gaonbura lo? Neli ke Dikoi Ingti arong gaonbura. Oh, Lower Tarapung lo ma? Lower Tarapung. Acha, ante nangli la arnisi kedamtang tarik 26 a procession kedam along nangli kene dun ma lo? La arnisi a procession kedam along neli armu chejeng unde, mane nelitum ke patta che-endun, ha school hem along. Oh. Neli along Lower Tarapung school hem along mate patta che-endun. Acha, ante nangli ke saru lo, nangli pen la klardak alam non ilitum la kadokave media kelang arat atum aphan nangli laso aputhak nangli kopine akethe keding atum aphan nangli lam klar kopine kepi ason do ma lo? Oh, neli lam klar pi do. Mane ilitum local MAC Pobitro Rongpi aphan alang choro lo. Patta an ke non election aphrang ilitum Lower Tarapung an ke nangpachetang-etlo. Oh. Alangphan ke choro lo. Oh, ta. Si neli Tarapung arat atum abang ke men nelitum kematha dam ke Tadak Tarapung rong kre-ni agaonbura atum. Alangli non election aphrang. Pindum ne hala Dolamara to di Tarapung alam dak kepupe. Ako jene ba Deihori to Tarapung alam dak neli puam de. Seta nelitum Lower Tarapung me Taro rong pen ako ha Rongpe rong angbong an jitu Rongpe rong thak kachedamji. Kachevangji, Upper Lower kachedam kachevangji aphan. Alangli Pobitro Rongpi, kopine alangli, kopine ahin pen. Alangli guta pen kopine nelitum aphan akerap do asonte neli alangli. Pen alangli paplengpo pusi neli ta chunlo, lapen non election prapjin pen tebok helo alangli kedamtang athak, aphong athak nelitum ansose kepamepon, ansose alangli ta melo pote nelitum rat atum ta cherap chetodunpo, lapen gaonbura atum, lapen mekar donsuri donpharo tame mekar mithu pen nelitum kedamtang sang cherap chetodunsi alangliphan pehai, ya aphan nelitum ta cherapdunji. Nang ke Lower pen lo ke di? Oh, Lower pen. To nangli ningje tha la arnisi procession kedam aphuthak nangli kedun ma dunde? Neli arnisi procession kechejeng arni neli dunde. Oh, laso. Neli bang ave. Oh. Lapen ke hala patta kerong kadokave ta neli kedunde. Kedun longle. Oh. Accha, ante laso alamtar aphuthak nangli ahokpet alam nangli ke laso procession kedam aphuthak nangli chinidun ma lo? Neli chinidunde procession kedam mane lake MDC aphan kachiningri lahai lo bonta neli ke dunde adun longle apotsi. Ahok alam chethan nai neli ke dunde. Lasi Tarapung ahavar keduk arat, kesung arat angse, rong krehini, labangso rong kechejeng, chedam kechevang kesiksak so kali. Ante nangli la non laso aphuthak nangli la kadokave non laso aphuthak nangli ako la non itum a local MAC non kikhibom Pobitro Rongpi do alangliphan non ilitum kadokave Tarapung keduk kesung ke madu ta chinipe. Nangli laso aphuthak la election aphrang aphan nanglitum akerap kechangji ba kachiningri ason do ma? Oh, ason do. Sar aphan kachiningri ke lahelo la. Rong berong tha kacheleng tovar dolong la pur pine nangrap asonte pusi kachiningri pu ning hang kematha dam ke lahelo. Oi to, to, choro. Karbi Anglong angkang along inglong arlok along sitame klimsomar atum aphan lo kacharli anat kangthurponji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council atum pen TET appointment penang an piponlo. La-an TET appointment pipondet sitame Karbi Anglong angkang along penang an school along ke pini arni an sitame lothanbang atum avebomlang. Lasonsi Duarbagori MAC constituency arlo Diring Baking Ingti LP School along labangso school abang ke arta ningkan 70 an plengtanglo. Bonsitame isi ningduk alam labangso school along la-an arta dodet aphi sita pini arni anta lothanbang inut ta kavedet ajok abang ke ningduk alam lo pusi hadak havar arat atum pen. Lasi labangso havar along klimsomar atum aphan lo kacharli anat alanglitum kethedung kasiksak dokoklo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council lapen Education Department atum mesen lothanbang nangtoivek nangji pusi labangso havar arat atum pen chiningripon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Mana hana ko kethe ke lahelo je kedamtang ningkan 30 an ta soselo laso school along mane teacher kave. School abang appointment pilo. Sitame school abang grant etlo ta teacher abang detlo. Lasi chu kedamtang chiklo 18 April arni jitu Karbi Anglong pen 845 te a candidate do TET kepass atum lasi laso appointment kipi along lasi dak Thanglong Bakring Tia school tu tame inut a teacher nangtoivek aphansi itum a council hoi aphan kechiningrilo mate itum a CEM Doctor Tuliram Ronghang ta chiningrilo lapen ilitum Duarbagori along pen kachitoidun ning kachethenei MAC Richard Tokbi alangliphan tame chiningri padi krimlo prapjin pen ilitum along labangso a Thanglong Bakring Ingti a school along inut a master nangtoivek aphansi alangliphan chiningri padi krimlo. Athema nelitum la master kave pen chok nelitum la rongni arat mate osomar atum pini an kenahok dolo lapen akesung dolo tovar kave pen ajok langroi kedokok pen ajok nelitum osomar kebi kethe atum akehelo school along kedunji aphan nelitum kasiksak dokoklo. Lasi prapjin pen jongsi ladak inut a master nangtoilo pulo tangte nelitum ko-an ladak hubidha do la nelitum rongni angbong. Lasi labangso aputhaksi nelitum nangtum aphan pherangke abitung aphan nangtum aphan kachiningri mate nangchohang nangkok athe ke lahelo. School ahem nangvekji pusi nanglitum aphan nangchiningridunlo. La teacher nangvekji. Teacher nangvek nangji pu alam. Laso school akave teacher kave pen jani osomar nahokpik pu jat dolo ma? Dolo.